Et ass wichteg, dass mer hei an der Chamber regelméisseg an oft déi Problemer uschwätzen, déi mer haut uschwätzen, dat heescht d'Wuelbefanne vun de Kanner a Jugendlechen, wéi se hei am Land ass an och, wéi dat scho gesot ginn ass, wéi se hei am Land ëmmer méi erofgeet. An et kann een sech allgemeng d'Fro ebe stellen, Si mer hei am Land och eng kannerfrëndlech, si mer eng jugendfrëndlech, si mer eng familljenfrëndlech Gesellschaft? A wéi huet dës Gesellschaft evoluéiert? Mir hunn héieren elo och, iwwer psychologesch Betreiung, psychiatresch Betreiung an esou weider, alles dat ass natierlech wichteg an och wichteg natierlech, dass dat an de Schoulen ugebuede gëtt, och wann d'Angebot natierlech net ëmmer, an dat ass och richteg, esou ugeholl gëtt vun de Jonken aus verschiddene Grënn, déi och dann zum Deel och novollzéibar sinn oder manner novollzéibar sinn, mee de Fakt ass eben deen, deen et ass. Wichteg ass et fir eis, dass mer deene Jonken haut Zouversicht ginn. Dat heescht, et sinn ëmmer Ängschte ginn. Haut ginn et Ängschten, et sinn och Ängschte ginn, ech soen fréier vläicht Ängschte virun engem Atomkrich an esou weider. Et sinn ëmmer Ängschte ginn, mee et ass ganz wichteg, dass mer déi Ängschten net ze vill staark op déi Jonk iwwerdroen an dass mer hinnen eng positiv Visioun vun der Zukunft erlaben. Dann, zweete Punkt, dee mer ganz wichteg ass, dat ass eng, dat ass d'Fro vun der Sécherheet. Mir mussen an all Situatioun de Jonken, de Kanner Sécherheet garantéieren. Dat ass natierlech doheem, dat ass an der Schoul, dat ass och dobaussen. Och do gesi mer eng Entwécklung, déi leider negativ ass, well mir hu festgestallt, dass iwwert déi leschten 20 Joer d'Gewalt an och d'Gewalt ebe grad bei Jonke géint Jonker staark an d'Lut gaangen Ass. Jonker brauche Sécherheet. Jonker brauchen och Perspektiven. Eng Perspektiv, wou ee gesäit, wéi ee seng Zukunft wëll opbauen. An dat soll eppes Konkretes sinn. An déi konkret Perspektiv, déi e Jonken huet, egal ween et ass, dat ass ganz natierlech, dat ass enker schaffe goen, eng Wunneng ze fannen, an eng Famill enker ze grënnen. Dat ass jo déi normalste Perspektiv, déi een engem Jonken haut muss bidden. Dat ass awer haut net méi onbedéngt eng reell Perspektiv an dat ass och haut gesellschaftlech och vläicht mol guer net méi esou ugesinn, wat awer schued ass, well Jonker brauchen och kloer Strukturen, Ritualer, an deene se sech erëmfannen, Virbiller. Dann ass eppes ganz wichteg, Déi Jonk brauchen, wa mer vu Struktur schwätzen a Vertrauen och schwätzen, brauche se natierlech hir Famill. An do ass et leider esou, dass iwwert déi leschte Joerzéngten d'Roll vun der Famill ëmmer méi zeréckgaangen ass. Kann ee bësse schwätze vun engem Verfall vun der Famill, net nëmmen zu Lëtzebuerg, mee ech mengen an der ganzer westlecher Welt stellt een dat fest, dass déi Roll vun der Famill zeréckgaangen ass. An D'Famill ass awer d'Basis, d'Famill ass d'Kärzell vun der Gesellschaft. D'Famill ass immens wichteg fir grad d'Kanner an déi Jonk, fir hinnen Ënnerstëtzung ze ginn, fir hinnen Halt ze ginn, fir hinne Vertrauen ze ginn a fir dat eben ze schafen, dass ee sech gutt fillt. Mir hunn natierlech och eng ëmmer méi Scheedungen an eisen, an eiser Gesellschaft haut. Dat ass och haut net méi onbedéngt e grousst Thema. Et ass natierlech esou vill Leit si betraff, dass och vläicht kee méi esou richteg wëll driwwer schwätzen. Mee dass, ech ka mech awer erënneren, an den nonzeger Joren nach, do war dat awer regelméisseg, war dat eng Haaptnoriicht an den Zeitungen, wann d'Fäll vu Scheedunge erauskomm sinn a wa gesot ginn ass, hei mir hu rëm méi Scheedunge wéi dat Joer virdrun. An dann ass och do gesot ginn, dass dat zu ganz villen Problemer féiert. Meeschtens ginn natierlech och sécherlech Fäll, wou dat déi richteg Entscheedung ass, mee et ass kloer, dass Scheedungen de Kanner net zegutt kommen. A wa mer eng Gesellschaft hu mat ville Scheedungen, dann ass dat fir d'Kanner, fir déi Jonk schlecht. Dann ass dat Ganzt awer och eng Fro vun der Politik. Et ass e politesche Choix, ob ech d'Kanner an de Mëttelpunkt stellen oder ob ech aner Interessen, zum Beispill wirtschaftlech Interessen, an de Mëttelpunkt wëll stellen. Wann ech d'Kanner, déi Jonk an de Mëttelpunkt stellen, da maachen ech meng Politik esou, dass si sech wuelfillen. An do soen Iech d'Spezialisten alleguerten, dass se sech am meeschte wuelfillen, déi meeschte Kanner, doheem bei der Famill. Wann ech natierlech d'Wirtschaft an de Mëttelpunkt stellen, dat ass e politesche Choix, da soen ech, dass ganz wichteg, dass d'Eltere esou séier wéi méiglech schaffe ginn an da ginn d'Kanner a Strukturen, déi mer do da mussen deier bezuelen. Dat ass e Choix. Hei am Land ass dee Choix vun de Regierunge getraff ginn, fir éischter d'Wirtschaft an den Zentrum ze setzen, an dat ass schued. A mir als adr hätten éischter de Choix getraff fir d'Famill, fir d'Kanner. An ech wëll Iech hei en Zitat ginn vum Susanne Stroppel aus dem Wort vum 13. Februar 2023, déi vum aktuelle System, dee mir hei am Lëtzebuerg hu mat der Kannerbetreiung geschwat huet, Staatlich organisierte Kindeswohlgefährdung. Dat stoung esou am Wort. A si fuerdert eng Aart kopernikanische Wende. an eiser Approche zum Kand. D'Kannerbetreiung muss erëm ëm d'Bedierfnisser vun de Kanner an net ëm d'Interesse vun den Erwuessenen organiséiert ginn. An eng ze fréi an ze laang Friembetreiung wierkt sech negativ op d'Entwécklung vun de Kanner aus. A si seet esouguer, an ech zitéieren dat awer och, D'Fro, ob déi aktuell Lëtzebuerger Gesetzgebung iwwerhaapt nach d'Kannerrechter respektéiert, ass hirer Meenung no duerchaus ze stellen. Mir sinn op jidde Fall fir e Modell, wou et de Familljen méi erlaabt gëtt, och sech selwer ëm hir Kanner doheem ze këmmeren.